Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Dyma un o sefydliadau cenedlaethol pwysigaf Cymru ac un o gyfranwyr gŵyl ar Lafar. Fel arfer ar ddiwrnod yr ŵyl, byddai'r llyfrgell yn cynnal nifer o weithgareddau. Ond na allwn eich croesawu i'r Llyfrgell Genedlaethol heddiw, gallwch ddysgu llawer am beth sydd ganddi i'w gynnig ar wefan y llyfrgell, yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae'r llyfrgell yn gartref i bob math o ddeunyddiau, yn cynnwys llyfrau, llawysgrifau, lluniau, mapiau, ffotograffau a phapurau newydd. Mae'n dawel iawn yn y llyfrgell ar hyn o bryd oherwydd pandemig Covid-19. Felly gadewch i ni fynd ar daith i weld gofodau nad yw'r cyhoedd yn cael mynd iddynt fel arfer, lle mae rhai drysorau Cymru yn cael eu cadw'n ddiogel. Awn heibio grisiau penniarth ar hyd y coridorau cul sy'n arwain i ganol yr adeilad. Mae'r drws diogelwch ar agor heddiw, ond fel arfer, dim ond staff sy'n cael dod i'r rhan yma o'r adeilad. Rhaid sganio cerdyn diogelwch i agor y cloion. Cychwynnwyd adeiladu'r llyfrgell yn 1911, ond wrth i'r casgliadau dyfu, rhaid oedd adeiladu estyniadau newydd mwyn cael mwy o le i storio deunyddiau. Cwblhawyd yr adeilad gwreiddiol yn 1937, ond cafodd yr ardal yma ei chwblhau yn ystod y 1980au. Adeiladwyd yr atriwm ym 1996. Mae ganddo do gwydr, mae'r ardal hefyd yn cynnwys 6 llawr o swyddfeydd. I mewn trwy ddrws diogelwch arall i ardal bwysigaf y llyfrgell. Mwyn gwneud yn siŵr fod yr amgylchedd yn addas i warchod y deunyddiau, mae'r tymheredd a'r atmosffer yn y rhan yma o'r adeilad yn cael ei reoli. Mae 18 o gelloedd ar y llawr yma, ac mae angen cod arbennig ac allwedd benodol i fynd i mewn iddynt. Cyn agor y gell, rhaid troi'r system dân i ffwrdd. Mae'n system beryglus oherwydd ei bod yn defnyddio nwy gwynwynig. Pe bai'r synwyryddion yn synhwyro mwg y tu mewn i'r gell, byddai carbon dioxid yn cael ei bwmpio i mewn i'r gofod gan waredu'r ocsigen o'r gell, ac felly yn diffodd y tân. Eitemau hen, prin a phwysig sydd yn cael ei gwarchod yn y celloedd. Mae'r rhain yn cynnwys archifau a chofysgrifau. Yr olwynion ar ddiwedd pob silff sydd yn cael ei defnyddio i'w symud. I fyny â ni i'r llawr nesaf, lle mae darluniau, peintiadau, ffotograffau a mapiau yn cael eu cadw.
Gwelwn nifer o beintiadau yn hongian ar y waliau, ac y mae bron pob cabinet yn llawn mapiau. Mae'r rhan fwyaf o'r lloriau eraill yn storio llyfrau. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn dal dros 6 miliwn o lyfrau. Mae dros 1,000 o ddeunyddiau preintiedig yn cael ei ychwanegu'r casgliad bob wythnos. Pe bai holl silffoedd y Llyfrgell yn cael ei gosod mewn un llinell hir, byddai'n ymestyn 120 o filltiroedd. Mae estyniad diweddaraf y Llyfrgell yn cynnwys storfa Cyffin Williams. Mae nifer o weithiau celf yr arlunydd yn cael ei storio yma. Maent yn cael ei cadw ar silffoedd electronig. Nid oes angen troi olwynion i symud y silffoedd yma, dim ond gwasgu bwtwm. Rydym yn teithio nôl i hen ran o'r adeilad, ar hyd llwybr gwahanol. Mae pob ardal rydym wedi ymweld â hi yn ystod ein taith, dan sylw camerâu diogelwch. Nid ydym yn gallu ei gweld, ond mae nhw yno, ac y mae aelod o'r staff diogelwch yn ei gwylio bob awr o'r dydd, bob dydd o'r flwyddyn. Nôl drwy hen storfa a adeiladwyd hanner canrif yn ôl. Mae'r silffoedd yn llawer llai fan hyn, ac nid ydynt yn symud o gwbl. Heibio'r hen gelloedd pren, ac i mewn i ystafell Summers. Drwy'r drws ac yn ôl unwaith eto i'r ardal gyhoeddus. I lawr grisiau Penarth, ac yn ôl i'r man cychwyn. Mae'r ffilm fach yma wedi cynnig ymweliad rhithiol ar Llyfrgell, ac wedi mynd â ni ardaloedd mynediad cyfyngedig Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Ond gobeithio byddwn yn medru eich croesawu yn ôl yn fuan iawn i fwynhau'r gyfodau eraill hefyd. I weld arddangosfeydd yn oriel Gregynog, i ymchwilio deunyddiau gwreiddiol yn yr ystafell ddarllen, i wylio digwyddiadau yn y drwm, theatr fach yng nghanol adeilad y Llyfrgell, neu gyfle i alw heibio'r siop. Cyn mynd am baned o de yng Nghaffi Pen Dinas. Ac wrth gwrs, i fwynhau siarad Cymraeg.